Dillad Laura Ashley, casgliad Ann Davies Yr Wyddgrug, gan Anwen Edwards. Mewn pwyllgor hambarth yn ddiweddar, daeth cais am Erthygl ar y testun, casgliad. Daeth i'n cof fod gan wraig o'r Wyddgrug gasgliad o Dillad Laura Ashley. Gan fod arddangosfa waith Laura Ashley wedi bod ym Machynllad y Llynedd i ddathlu 70 mlynedd ers dechrau ei chwmni. Dyma dderbyn y syniad. Enw pwysig ym myd ffasiwn y 6, 7 a'r 80 oedd Laura Ashley. Ganwyd hi yn Owlais yn 1925 a'i henw oedd Laura Mountney. Treulio dipyn o amser yng Nghymru gyda'i nain a'i theulu er iddi gael ei magu yn Llundain. Yn 1949 priododd Bernard Ashley ac yn ei fflat yn Llundain ar fwrdd ei cegin y dechreuodd y ddau i breintio ar ddefnydd. Sgarffiau a nwyddau bach ar gyfer y tŷ oedd ei cynnyrch cyntaf. Daeth galw mawr am ei gwaith ac fe agorwyd ei siop gyntaf yn Machynllad yn 1961. A weithiau yn byw uwch ben y siop. Erbyn 1967 roedd y cwmni wedi ehangu cymaint nes bod angen ffatri fwy ac felly daeth y ffatri i garno yn y canolbarth. Roedd amryw o ffatrioedd llai o gwmpas y wlad hefyd ac un ohonynt yng Nghoed Llai gyda'r Wyddgrug. Erbyn y 60au a'r 70au roedd enw Laura Ashley'n fyd enwog y myd ffasiwn a nwyddau i'r cartref. Newid mawr o'r siop fach ym Machynlledd i siopau mawr dros y byd i gyd. Trist oedd clywed am ei marwolaeth trwy ddamwain yng nghartref ei merch yn 1985. Ond mae cwmni sy'n arddel ei henw yn dal i werthu nwyddau ar y we ac mewn rhai siopau mawr ar y stryd fawr. Ar ôl ymchwilio ei hanes Laura Ashley, rhaid o'i cysylltu ag Ann Davies, sy'n byw yma yn y Wyddgrug. Fe gytunodd Ann yn syth a gwadd i lawr i'w chartref. Tybed y byddai ganddi y ffrog preri enwog a wedd mor nadweddiadol o'r cyfnod. Efallai mae rhyw hanner dwsin o ffrogiau a byddai hi wedi'i gwisgo yn unig oedd yn y casgliad. Fe gael weld. Wedi derbyn croeso arbennig yng nghartref Ann, dyma ddechrau hel atgofion am y steil arbennig hwnnw oeddol o'r Ashley. Sawl un sy'n cofio perthyn i gor neu barti ac y gwisgo gwisgoi o'r Ashley tybed. Roedd y ddwy ohonom yn cofio bod ein cangen yn y Wyddgrug wedi trefnu sioe ffasiwn o ddillad Laura Ashley yn 1983 i godi arian ar gyfer Steddfod yr Urdd yn 1984. Dangosodd Ann lun o'i hwyres dalentog Cadi Glwys yn eistedd wrth ei thelyn yn gwisgo ffrog o gasgliad ei nain. Edrychai mor osgeiddig. Mae elfen o ddylanwad Laura Ashley ar ffasiwn heddiw, y sgertiau llais a'r patrwm blodeuog. Dechreuodd Ann gasglu yn yr 80au. Mewn siopa elusen neu vintage ac ar ebay y cafodd yn mwyafrif. Y bwriad i ddechrau casglu oedd rhai labelu made in Carno neu made in Wales, gan mai dyna oedd ar y labelu cyntaf oll. Yn ddiweddarach, cafwyd labelu o wledydd eraill ar draws y byd. Erbyn hyn, mae'n anoddach cael gafael ar y gwisgoedd ac mae pris mawr arnynt. O'r diwedd daeth y gwahoddiad i fynd i weld y casgliad. O sôn am sioc, nid hanner dwsin o ffrogiau, ond reilen yn llawn o ddillad yn dangos datblygiad, steil, Laura Ashley dros y blynyddoedd. Ffrog syth gwta oedd y gynharaf ganddi. Yna, i ddilyn, ffedog fel smoc lliw hufen. Ymlaen i ffrogiau o ddefnydd cotwm o ansawdd da. Ac yma, roedd y patrymau mwy lliwgar a'r patrwm yn aml o flodau neu siapau mân. Yn siŵr i chi, roedd ffrog preri yno, yn llais gyda chwmpad llawn i'r sgert a phrilen ar y gwylod. Blows y ffrog yn gyfforddus dyn a'r gwddw yn uchel a'r llewis yn hir gyda cyff o les cotwm gwyn ar y gwylod.
trysor arall yn y casgliad oedd ffrog briodas a dwy ffrog i'r morynion. Roedd coleri mawr o boblogaidd ar ambell ffrog ac roedd siwt morwr ar gyfer plentyn yno hefyd. Defnydd cotwm a safon uchel oedd gwneud thuriad y mwyafrif o'r gwisgoedd, ond roedd hof siw tan o ddefnydd melfar ed main, nidl cod, o liw glas tywyll ac yn cael lle anrydeddus ar fodel ffug yn y cyntedd. Dyma siwt fi an yn ei gwisgo hyd y ddiweddar. O ddillad nos i wisgoedd plant a'r ffrogiau nodweddiadol i glogi'n hardd o felfed, roedd yr amrywiaeth yn hynod diddorol. Dyma drysor o gasgliad sy'n adlewyrchiad o oes ffasiwn byd eang gan Laura Ashley, merch o Gymru. Diolch i Ann am y cyfle i chwilio a rhyfeddu at gasgliad a gymerodd gryn amynedd ac amser i'w gwblhau. A diolch hefyd i Nancy ac Adi, Lois a Fion am fodelu'r gwisgoedd.